Даьхе, из да сага цӀа, из Ӏоваь хьалкхийна цун дай мохк. Ше вахаш болча мехка хам бий а цун сий де деза моллагӀа волча саго. Мехка зулам тӀадеча даиман гӀалгӀай къам цхьан цӀагӀара нах санна шел кхотталуш хьабаьхкаб. Историк хьаьший гуш да, мел дукха къаман турпалаш лийгаб дай мехка тӀем тӀа. ХӀара саг ший хьалкхийна моттиг дукха езаш хул. Мел кхыйола моттигашка ше нийса мара ца валарах. Иштта ший къаман истори, культура, Ӏадаташ дукхагӀа мел довза, дай мехкацара безам совбувл. Таханара тха программа хетаяь я наькъаштара зулам лаьгӀде ловш болх беш хинна, чурча гӀулакхий органашка болх беш хиннача Хамхой Башира Мухьмадах хетаяь. Зама хувцаяларца кердадараш юкъедувл хӀара дийнахьа. ТӀехьарча хана дукха машенаш яржай дунен тӀа. Из бахьан хатараш а дукхагӀа хул. Бехктокхаме ба Ӏаьдала дӀахьош бола болх, наьха кхерамзле лораеш миччахьа из бале а. Со ГАИ болх араваьлар в 2000 году, в феврале месяце. ТӀаккха Мухьмад, Хамхой Мухьмад, сол тӀехьа араваьлар из. Из араваьнна ха тахан мо дагайоагӀа сона, сирча бӀаргаболаш, синча бӀаргаболаш вар из тӀаккха, цхьа гӀийла цхьа иштта иза дел долаш, цхьа иштта патентан зӀамсаг вар, цхьа шустра волаш, гӀалгӀай мотт дика хацар цунна, эрсий меттала къамаьл дика шардеш вар чӀоагӀа, тӀаккха тхо цу болх арадаьннача лелача наха юкъе из эрсий мотт ховш, цӀена бувца ховш, шара бувца ховш, цхьа редко саг мара вар. Из эрсий мотт бувца чӀоагӀа аьттув боалар цунна, тӀаккха из шустра вар из цу гӀулакха. Балха хьаараваьнна йоккха кхалехьа, из болх дӀашаьрбаь, шийна ховш тайпара, нахаца Ӏимерза волаш, из болх дӀаболабир цо. ТӀаккха именно цунах ала ловдар сона, массанена оалаш тайпара, юхе хьаотта новкъост вар из. ТӀаккха дӀааьннача хӀаман кийча болаш бар из, виъ новкъост вар из лелаш. ТӀаккха Мекиев яхаш вар Асхьаб, Джандигов яхаш вар, и ер Хамхой Мухьмад, и Мусиев Илез яхаш вар цар виълагӀа новкъост. ТӀаккха в 2002 году, где-то в июне-июле месяце, хӀанз бутт дагабоагӀац сона малагӀа ба, со отпуска волча хана, Сапсалт ваха ца воагӀаш, боккхийча наькъа федеральни трасса тӀа дукха Ӏаьдал дар вӀашагӀкхийтта. ТӀаккха йоах, Ӏа тӀера Ӏодеана, фант мел тохаза аьлча, инспектораш боабаьб аьлар. ТӀаккха цу боабаьча наькъе вар из Мекиев вар, Джандигов вар, и из Хамхой вар. ТӀаккха уж фу ханаш яр аьлча, цу хана оаха болх беча хана, деланга кхо сахьат яхаш дӀадолхар тхо бийсанна, 11, 12 даллалца, из бийсанна къаракъ манча дукха, уж къаракъ манаш сийсбеш, уж протоколаш детташ, оформлять деш, дукха йолча хана бийсанна бора оаха болх. ТӀаккха иштта болх беш долча метте раци дӀа-хьа техача, тӀабахкара а, новкъостал дара а, чӀоагӀа сутара болаш кегий нах бар уж, баргиш, Мухьмад къаьстта цу юкъе. Да, кхы фу аргда аз, на память хӀанз цхьацца хӀама, моменташ дика дагайоагӀац, но из сибаташ а, цар оамалаш а, хӀанз атта кегийча наха хургйоаца оамал а, тхо сибата товш кегий нах бар уж. Хамхой Башир Мухьмад ваьв дукхача дезале Буро тӀа, январь бетта 4-гӀча дийнахьа, 1971-гӀча шера. Цун да шоаш баьхача юрта гӀулакхе хиннав. Дезалхошта хьаьнара дар дуадеш, хила везача шиш болаш кхийна ю цар тӀехье. ХӀаьта нана Хьава кӀаьдача хьехамца, цӀен юкъе барт хулийташ, берашта хоза оамал хьехаш хиннай. Вай санна Ӏадаташ леладеш къамаш дукха дац. Селлара эздийча хозача гӀалгӀай Ӏадатах кхувш бола Хамхой дезал дукхача планашка бахача наха шоай тӀехьен масал оттабеш хиннаб. Айса леладеш дола хӀама Буро тӀа болх беча хана гӀалгӀай къаман хӀама хьаллоацаш, гӀалгӀай къам кӀалдисар, вайгара положени ховш, Пригородни районца вай леладер, из къахьегаш хӀама, ну, айса йоаккхаш я, ха йоаккхаш. Къонгашка ма яхад, мехкарашка ма яхад из. Къамал, хьай къамал совгӀа хӀама дац цун. Да дац. Е дезал, е хӀама дац къам. Эггара дезагӀа къам хиннад. Аз болх беча хана Буро тӀа дукха болх баьб аз. Где-то с 70-го года Буро тӀа болх баьб аз. Цига болх даьбар аз, начальник производства болх бир аз. Председатель профкома скорой помощи гараж тӀабе ялар тха гараж хьалха. Цул тӀехьагӀа вай цӀагӀа уже автостанци юхе Ӏайхьар керда хьае. Цу чу болх бир. Кхоъ мара гӀалгӀа вацар. Мазиев Муса, Ахильгов Мурад, со мара. Из гӀулакх хьалъайде, 43 саг дӀаэцар балха сай даь-вешийга да. А даь-воша работал контрольно-ревизионное управление СССР, балха вар даь-воша. ВоккхагӀа ва са даь-воша. Вахаш Буро тӀа вар. ЦӀавена. А даь-нана Чермей, Карца бахар са городе. Кучиев Эльбрус Борисович яхаш, министр здравоохранения вар Северной Осетии. Цо трёхкомнатная квартира ялар сона. В основном воспитанием заниматься яр тха нана яр. Тхо кхо йиӀиг яьчул тӀехьагӀа доккха салот кхаьчар Даллагара, кӀаьнк вайтар тхона. Цун тӀехьа шоллагӀа кӀаьнк вайтар тхона. Тхона пхийнна юкъера из мара вацар тхона тха наьна тара волаш, сийна бӀаргаш долаш, сийрда волаш, оамала а, сабара а. Ший тара волчунга хьежжа, цу нана чӀоагӀа тӀера вар из. Даже из бегаш да даза оалар маменькин сынок аьнна. ТӀаккха маменькин сынок хилча, цунна эхь хетацар оалар, мама дукха езал деце из аьнна. Йоккха ответственность яр тхона таханара хьона, тхоай дикал, тхоай эггара хоза оамал дӀахьокха дезаш дар тхо царна юкъе. Хьадоаккхар хьаькъалца а, иманца а, сабарца а. ХӀана аьлча, лоалахоша шоай берашта маца хана пример приводить дора тха кӀаьнкаша, тха зӀамагӀбараша. ТӀомиг дӀабахьара а, новкъостал дара а, любой царна дезаш дола гӀулакх хьадара а. Хьажал, как Хамхоевы помогают, хьажал, как Хамхоевы ведут себя, оалар тхох. Каьхаташта чу дӀаязъяь Мухьмад яхаш хинна вале а, наха кхыйола цӀи йоаккхаш хиннав из. Бабушка воӀ ва аьлча, цул чӀоагӀа дика воӀ хургвацар. Воша ва аьлча, дика воша хургвацар. Новкъост ва аьлча, дика новкъост хургвацар. Да ва аьлча, дика да хургвацар. Во всех отношениях положительный, светлый человек вар из. Мухьмад 1978-ча шера Буро тӀарча номер 25 йолча ишколе бархӀ шера цига деша вагӀа. Ишкол яьккхачул тӀехьагӀа программа турпалхо Буро тӀарча строительни техникуме деша отт. Цул тӀехьагӀа из эскаре Ӏамал де вода. ХӀаьта даим цӀагӀарча нахаца хьаийна волаш хиннача Мухьмада ший цӀагӀарча нахага каст-каста каьхаташ ухийташ хиннад, царга фу хьал да хар ловш. Саг ший дунен чухь вахаш ший цӀи лорае декхарийла ва. Сий дайча, юха метта оттац оалаш да. Цудухьа яхь йолча наха лорадеш хиннад из. Хамхой дезал тайп-тайпара къаман наха юкъе бахаш, эздий оамал гойташ, къаман сий лорадеш, тарбала хьежаб. Цхьабакъда, валлахӀи, цу метта хатар нийсденнад 1992-ча шера Пригородни районе. Шоаш мел леладеча хӀамах бийха, боахамах рузкъах беха, Ӏоарабовла безаш нийсбеннаб уж. 1996-ча шера Хамхой Мухьмада доккхача тайпан саг йоалаю Евлой Макка. Дукха бах рузкъа ца доале а, ши дезалхо мелхвоал цар. Шоай воӀ валар Ӏоткъа ца Ӏеш, Мухьмада цӀен-нана зӀамига йолаш йиса хилар а човхал цох къахеташ, цун ираз доврах. ЗӀамига ши кӀаьнк вар, дӀа а ваха, дег аьлар аз. Сразу цу йиӀига къахет сона, йиӀиг цӀа йоалае, маьре гӀоргьяр, хӀанз маьре, хӀанз ма ха яц сона. Геттара новкъа да сона йиса марваш. ТӀаккха Ӏохайна ламаз ийца, ламаз де яхаш, нанас аьлар, со йистхила мегаргьяр. Алал, алал, аьлар дас. Я хьона ца еза, яхар, Ӏа цӀа яйта, оаха уж лелаергья, Даьла къона яйтаргьяц. Тахан денз цкъа са йоӀ еза, аьлар аз. Кхы са нус яц. КӀаьнкаш айса хьалкхебергба. Со-м зӀамига йоландаь, цунах къахеташ аз сога цӀа йигаеннаяр, цӀа йига аьннадар, аьлар аз, маьре яхийта. Дика эгги, хӀанз дехке ваьнна вац, цо са дӀакъасташ яц, ши кӀаьнк ва, цӀагӀа лелаш институте деша вагӀаш. Иштта дӀадохкаш да-кх тхо укхаза. КӀаьнкаш войск оттабаьб оаш, ваьбий? Оттабаьб, да, Магасе, крепости фия, цига деша бохкаш ба-кх. ХӀанз къаьстта ер Мухьмад ший оамалах мишта вар, дукхагӀа? Оамалах дукхагӀа нанна тӀера вар. Аз цӀен-даьца яьккхар ялх шу ха яр. Аз цун ха лоаца я меле, ше яьккха хинна нах беза-безаш, нахаца Ӏимерза волаш, дӀавахар из. Эггара чӀоагӀа цун дикагӀа йола оамал, эггара цо керттера декхар цун фу дар аьлча, ший да-нана дар цун. ТӀаккха дезал, ший болх, ЦӀа ший да-нана, из балхара чувеча, цӀа ший да-нана, из сискал яа йийца, зерат де мара цӀагӀа хьачуве хӀама яа хацар из. Из оамал чӀоагӀа дика хетар сона цунна, хӀана аьлча хьалкхувш ший тӀехье хилча, ший берашта, ший кӀаьнкашта бӀарга ма гой уж, агехьа ший дас-нанас леладеш дола хӀама эций цӀагӀа, цӀен юкъе беро. Бакъдар аьлча, са бераш да-нана, да вац аьнна ала йиш йоацаш, иштта берашка дика хьежаб са, наьрзай хьежаб, гӀо ца деш саго нах бита бац, шийца болх бу хиннача кагийча наха, цӀаккха цхьа цӀай шоай даздеча хана, ну, цӀа хьа ца боагӀаш, теркал ца беш бита бац. Цудухьа царна баркал ала ловр сона. Шо шоайла мел барт болаш, цхьан цӀагӀа? Тхо цхьан цӀагӀа даьхад, из мара веннача денз царна ахар цхьан укх коа хьалкхийна са бераш, ахарца къаьста хиннаяц со. Берашка дика хьежаб, ала къамаьл дац, хӀанз тӀехьа берий доал деш, берашка хьожа-хьожаш хьа а боагӀа, дӀахо дӀагӀоргба аьнна хет сона. Хамхой Мухьмада воккхагӀа воӀ Адам ший даьна тара ва. Да дӀакхалхача хана дезал зӀамига хиннабале а, Адама доаккхал ду из ший даьга наха тешал деш хилар. Ший даь ларагӀа Ӏаьдала балха дӀагӀо уйла, нигат долаш ва из. Атас дӀаваьннача 4 шу даьнна вар со. Иштта моментами дагавоагӀа сона сай да, ну, дукха, иштта нах вувцаш, иштта воспринимать ваь массахана. Нах массанех гаргарча наха, лоалахой массанех, цунца гӀулакх леладаь наха массанех эздел долаш вар, гӀулакхаца вар, яхь йолаш вар, денал долаш вар яхаш, иштта цӀи йоаккх отеца. ЧӀоагӀа дика хет сона сай иштта да вувцаш, наха вовзаш. Да дӀаваьлча, даь-нанас, даь-дас, даь-вошас, нанас хьалкхеваьв. Школа яьккха ваьлча, университете эттар со, вайцига Магасе, пхелагӀча курсе. Деша отта вахар со, болх отта вахар со вайцига МВД. Министрага заявлени язъяь, иштта болх хьаэца со аьнна. ВӀаштӀехьа ца доалаш, цу хана безам бар, безам болаш вахавар со, вӀаштӀехьа ца доалаш. Иштта укх моттиг хиларца вӀаштӀехьа дац аьнна. Цун гӀулакха, цун тара хила гӀертав со массахана. ЦӀагӀарчар оал, цун тара ва аьнна. Со цун тара хила гӀерташ хиннав со массахана. Мохк хьакхеллача хана хьакхеллай Ӏаьдала структураш, тайп-тайпара гӀишлош, чурча гӀулакхий органаш. Вахарах беха Илдарха-ГӀалий тӀа баха хайшаб Хамхой дезал. ДикагӀа хинна човнаш яле а, къахьега, напагӀа Ӏалашде арабаьннаб Ӏаьдала белхашка. Къаьстта кхерамзлен маӀан ма-дарра довзарах, къаман моаршо лорае ловш, къахьег дукхачар чурча гӀулакхий отделашка. Иштта программа турпалхочун 2002-ча шера балха аравала аьттув баьннаб. Шоай дезалхо Мухьмад хьаллаьца хала никъ болга кхетадеш, Мухьмада дас-нанас саготдеш хиннад. ХӀаьта цо даим белгалдоахаш хиннар да къам, мохк бахьан сахьадала кийча хиларга. Дукха ха яьккхар ахар. Буро тӀа арабаьнна ца могаш, карца, цу хана цӀенош ийцадар. Да, карца цӀенош ийца. Ери, даи, изи тхона даже багӀа-багӀаш, наьха йоагаш йола цӀенош доадеш, пожараш тушить деш, хӀамаш леладар цар. И его главная задача была справедливость яхаш дола хӀама котдалийта. Цудухьа Ӏаьдала болх вахар из кӀаьнк. Из болх вахача хана цо оалаш дар фу дар, я смогу помочь и защитить кого-то. Ший дӀаваха моттиге чӀоагӀа веза волаш, хӀана дешара грамотный волаш, дӀабувца мотт ховш, чӀоагӀа веза вар из. Болх веза вар из. Юхаваргволаш вацар цхьан моттиге. Кхеравенна юхаваргволаш вацар. Бийсан, бакъдар аьлча, каст-каста со йолча воагӀар из. Со ТӀой-Юрта, Дударнаькъан яхаяр со. И са хинна цӀен-да хиннав ГАИ болх беш. ТӀаккха шоайла дувца дукха хӀама хул ма хуларий цар по работе. ТӀаккха цхьан дийнахьа хьачувена аьлар цо сога, бийсан Ӏохайша дахаш, дукха соца дагаволлар из кӀаьнк. Лейла, аьлар, Света, ма чӀоагӀа бийсан цхьа ЧП хиннай. И бакъдар ала яхе, аьлар, говорит, тамашийна тхо дийна дисара, цу хана передвигаться деш, герз кхухьаш муха ха яр вай. Бийсан герзаш сотрудникаша телацар, хӀанз мо, хӀанз-м дийнахьа дӀа а дале, бийсан шоай чуболхача хана дӀачу ма теле дежурной части. И были у них случаи, когда они работали, что они касаемо были между жизнью и смертью. Но вот истечением вот этого срока, который ему Дала цунна енна йолаш йола, ханага, бакъдар аьлча, ше яьккха йолаш йола ха, цу кӀаьнка тахан сай воша ма вий со из, цох дукха хӀама ала ловра сона, хӀара йиша йолаш ший вешийх Ӏаддар дийнал долаш, къахетаме я, дика зӀамсаг вар, цӀена кӀаьнк вар. Дийшача наха яхачох, ший къам, мохк безаш хилар доккха ниӀмат да. Хамхой Мухьмад Ӏаьдала низам дохка ца деш, ший балха декхараш дизза кхоачашдеш, аьттув болчоа гӀо-новкъостал деш хиннав. Цох тешал да из дӀаваьнначул тӀехьагӀа цо шийна тӀехьайийтта сийрдалар. Ӏаьдала болхло, аз болх ба 20 шу даьннад, именно цу ГАИ наькъаца, ГАИ цу наькъаца оаха болх беш болча метте, наха гӀулакх дер яхаш да хӀама, цхьаболчар баш-башхара тайпа кхетаде ма дий из. Цхьа иштта лоадам боацаш, кӀезига долча хӀамана юха соцаваь, бехк баккха саг цхьавар чӀоагӀа кхеташ хулар Ӏа цун протокол яздаь, таӀазар дичул. ХӀана аьлча цу юкъа сона цхьа нах Ӏимерза бар аьнна кхет. Цхьацца дукха хӀамаш, зулам чудаханза ха яр из. Юхьанга оал цо, юхьи оал цо, начало оал цо гӀазкхий меттала. Юхьанца вайцига зуламаш дӀадолалу ха яр из. ТӀаккха е кегий нах цу зуламах эггара хьалха, одни из первых, гӀазкхий меттала аьлча, хьалхарча кегийча наха юкъе байна кегий нах ба ераш, е зулам вайцига чудоалача юкъа. 2002-гӀча шера балха декхараш кхоачашде ловш Хамхой Башира Мухьмад балха вода, юха чува рузкъа хулда цун. Зуламхой карагӀа дуненцара къастар нийслу. В населённых пунктах Ингушетии, станица Нестеровская города Малгобек прощаются с погибшими вчера вечером. Неизвестные преступники расстреляли мобильную группу, ведущую службу на федеральной трассе «Кавказ». На месте погибли сотрудники ДПС Магомед Джандииков, Иса Микиев, а третий, Магомед Хамхоев, скончался от полученных ран в больнице. Двое преступников на машине ВАЗ-2101, не подчинившись требованиям остановиться сотрудникам ГИБДД, постарались скрыться. Видно, находившимся лицам в автомашине было что скрывать от правоохранительных органов. Когда всё же инспектора ГИБДД догнали преступников, те открыли прицельный огонь. После совершения убийства неизвестные лица пересели в патрульную машину и скрылись. Позже милиция от 1,5 километров от места происшествия нашли машину, брошенную на окраине города Карабулак возле реки, которую они не смогли пересечь. Вторые сутки ведут оперативно-розыскные мероприятия по установлению местонахождения и задержанию преступников. На месте происшествия найдено семь гильз от пистолета иностранного производства. Правоохранительные органы выясняют данные владельца машины ВАЗ-2111, которую бросили преступники на месте происшествия, и просят у населения помощи в установлении владельца машины. ЦӀен-да дӀаваларца боккха эшам хул цӀен-нанна. Ткъам байна оалхазар санна вус воша, валла ерзаргйоаца чов хул наьна дега. Хала дале а, висар ваха везаш ва. Хамхой дезал кхийнаб, шоай-шоай моттиг дӀалаьцай цар вахаре. ХӀаьта дезал каст-каста дай кхуврч болча гуллу. Керттера цар хьоахабаьраш ба Даьла кхеле дӀабирза шоай нана, иштта воша Мухьмад а. Маьре ха дукха я со, иштта воша авари яьр сога. Я когда ехала, я машина чу Даьлагара дийхар аз. Везан Даьла, хӀама ма хилийталахь цунна, аьле. А язык заплетался, ноги, когаш отказывать тора. Я тогда не понимала, не чувствовала. Когда я пришла уже, когда мама сказала: «Ва, екъа, мама, воша ма вийнавий хьа», аьнна. Я потом не помню, что было. Первый раз в жизни мухалар со. Это было что-то страшное. Не знаю. Я просто-напросто до сих пор думаю, вот сколько я работаю уже, ну, вот как Светка говорила, с 2005 году я, брат, она, мы пошли все в структуру. Время было, конечно, тяжёлое очень. Очень много смертей было. Мы очень часто ездили на похороны. Я потом стала понимать, что такое саг давало, что такое, это очень страшно. После этого мать стала очень часто болеть. Для мамы это был сильный удар. Он был как-то любимицем мамы. Я сама, в принципе, больше тоже маму любила очень. И, смотря на неё, было очень больно. Мама оалар, Да-нана да бехкаб аз, оалар мамас, виъ воша велав аз, но ший са хьалдаьнна хӀама хала хӀама дац, оалар мамас. И вот, смотря на эту боль, вот у меня щас двое сыновей, я боюсь даже этого, потому что, смотря на маму, видя её боль, она один раз онкологию получила, это было на стрессе, из-за стресса у неё, потом ещё у неё повторная онкология была. Она очень сильно скучала по этому мальчику. После этого отец у нас два инсульта получил. Тоже от стресса. Когда его убили, мама цу деш цӀагӀа яр, вернее, мы боялись за мать, потому что она и раньше болела у нас, у неё давление бывало высокое. А он у нас лежал тогда на кухне. Тхона хацар, что его привезли из больницы. Мама хайтацар. Да, мама вежарий бар юкъе. Мама, видимо, чувствовала, что он там. И мама гора кхаьчар ший вешийна. Дачка сочича, аьлар цо, бӀаргавайта сона са воӀ, аьлар мамас. Аз дош лу шоана, аьлар цо, елхаргьяц шоана, аьлар. ТӀаккха дӀачуйигар мама. ДӀачуйига, кисе а даьккхар цун тӀера. Иштта кулг хьакхар мамас. Нана, са волга, аьлар мамас. Елханзар. Я была удивлена, что она так, это, сатохаш цо, да. Потом папа, уже было часиков 4. Конечно, все в стрессовом состоянии. Это такая, когда тебе человек болеет, лежит и умирает, как-то, когда ты видишь его мучения, как-то ты бываешь готовый, что хӀанз легвакхся. Но когда резко человека убивают и приносят его в дом, тем более молодого такого парня, со халхул из. Папас, я, цун юкъе айта, я, папас, мамайга. Да, газеташка дагара вагӀа со, яр. Латта ма везий со кхоана целый день, яр. Мамас, яр, нагахь баша. Опять меттар сона, вазна ял меттар сона. Как же, мишта бужа воал хьо, а? Мишта набе воал хьо? Ушчар дарен со, де коал дани кухне бийсан а чу даже. Хазар сона, как отец плачет в машине. Оказывается, чтобы не видели люди его сна, что он из велхаш волжа, велха аьнна ваха хиннав цо газель чу. Это была страшная картина. После этого мне казалось, когда вот я куда-то выходила, что нах да бар, нах билбиш, баргбеш, хье вазна дела мохтар сона, деррига дуне хьанделха цо хьо кӀаьнк, хьо воша ма вийнавий аьнна. Вот такое вот даже чувство иногда бывало. Конечно, я знаю, как-то это, ну, неправильно, но это страшное очень чувство. Нана Хьава ший хьамсара вола дезалхо къаьстача хана денз дуненцара безам дӀабаьнна, бӀаргаш лешаш, ха яьккхай ше дӀакхалхалца. Даиман Мухьмад дагавоалаш, лазарах кӀалйиса, 2016-гӀа шера дуненчура дӀакъастар нийсденнад цун. Невозместимая утрата. Пятеро детей у меня было. Стало четверо. Не стало, конечно, того, которого я больше любила, так как он, даже глаза голубые были мои. Был он у меня очень нежный, послушный. У него работа была ночная. Спецвзвод называли группу. 5:30 мы на лавочке с ним вместе сидели. Дети игрались, он мне говорит, а у меня 10-го день рождения было. 6-го вечером на работу уходя, сел ко мне и говорит: «Мам, говорит, я тебе такой, говорит, день рождения исправлю, такой подарок сделаю». Через 2 часа этот подарок ко мне пришёл, привезли, вернее. 2 часа ночи, час он домой приходил. Я лежала, правда, не спала, всегда его ждала. Я только засыпала после того, когда я была уже уверена, что он дома. Он заходил всегда и мне просил: «Мама, пойдём чай попьём». Я ему говорю: «Бабоша», мы его Бабошей называли. «Я же сплю, я не хочу». Он говорит: «Мам, ну я ж с работы пришёл, я никогда ляжу, тоже не выпью чай, если ты не выпьешь». Вот так вот он очень был ко мне внимательный. Он даже не скрывал, что он даже больше меня любит. Говорил: «Я ж маменькин сынок». Уже 30 лет ему, а он всё маменькин сынок был. Дика новкъост нийсвалар боккха аьттув ба. Халкъ кийчдаккха, Хьай новкъост малав Ӏа хьаоале, хьо малав аз аргда хьога. Мухьмада цхьана болх беш хинна балха новкъост хиннаб Жиндигнаькъан Мухьмад а, Мекиев Ӏийса а. ХӀаьта цар Мухьмадаца цхьана дӀакхалхар а нийсденнад. Уж дагалувцаш, царца балха новкъост хиннача Татарнаькъан Хьасана, хӀаьта уж кхалха кхо бутт баьлча, цун а зулам ховш вахар хоададо. Работали вместе почти полтора года, с Жандиговым работали, Мекиевым вот недавно работаем, и с Хамхоевым тоже почти полтора года. Вместе работали, вместе выходили, вместе, одним словом, всё у нас вместе мы делали. Хорошие ребята. Они стояли на федеральной трассе, и проехала машина, которая была ориентировка. Ага, машина тӀехьалаьлар. ТӀехьалаьла, видно, ший майрала, сом хатта герз доацаш хьай. Вокхачар герз Ӏаддита. Цун цани хиннараш Жандигов Мухьмад а, саг йоалаяь дукха ха яцар цу кӀаьнка. Микиев Ӏийса а. Уж сразу боабар. Цу Жандигова машина тӀехьа йоаккхаш, даже дукха чӀоагӀа иштта яьккха хиннадар. Тха кӀаьнк ранение в живот получил, кога кхийтта. Получилось так, что его ударом от выстрела отбросило в кювет. Со чӀоагӀа цига чура хьарвала гӀерташ, он карабкался, даже вот эти новые, вот этот китель, новую форму, брюки, он до дыр протёр, хьарвала гӀерташ, чтобы друзей своих спасти, потому что я его знаю, он иначе не мог поступить. Царна тӀакхача гӀертав из. Машинаш тӀа ветта венна из, дӀавига со яхаш. ТӀехьа вига со, не дӀавига, а тӀехьа царна дӀаваха машина лала аьнна. Нах, наверное, это было первое такое убийство. Нах кхерабенна хургба, цар а бахка бех бац. Такая ситуация была экстремальная. Машинаш соцацар царна. ТӀаккха Яндарера зӀамсаг сацар царна машина чу, дезал сесаг багӀаш. Но он его повёз в иное направление. Не в Назрань, где они были близко, Яндаре юхе хиннадар из хиннар. КӀезига хьалха, не знаю, Даьла кара ма дий из, кӀезига хьалха вига валаре, дийна хинна виса хила мегар, потому что он умер на операционном столе. МоллагӀа волча саго шийна тӀехьайода хоза лар я наха везаш хинна хилар. Программа турпалхо кхелхача хана гучадаьлар из мел везаш хиннав. ДӀаяхача дешашта дагалувц из, цо яхка эздий оамалаш, елен юхь даим духьал латт царна. Мухьмад дика болхло, эздий саг хиннар тешал да-кх из дӀаваьнначул тӀехьагӀа цига гулбенна хинна нах. Иштта Ӏаьдало орден Мужества яхача майдилгаца белгалваь хиннав из. Был очень исполнительный, старался делать свою работу очень хорошо. То, что было на него возложено, всегда исполнял очень чётко, грамотно. С водителями при остановке автомашины был очень вежлив. Хороший был товарищ. Оалаш ма хиллара, гаьнарча вешийла йихар лоалахо тол. Хамхой дезал шоаш бахача метте нахаца юкъара болаш, дика леладеш баха. Со Бошнаькъан ва, ма дехьа чура дом вах со укхаза ераш. Хамхой сона 92-м году ераш, 93-м баьхкар мотт со, хьабаьхка да, сона бовш ба ераш. Да, ши кӀаьнк, из Мухьмад а, вар, воккхагӀа вар, ну, из чӀоагӀа отличаться дер вар из кӀаьнк, конечно. Эздики, сердики хьавоагӀача, цул тӀехьагӀа, ГАИ баха вагӀачул тӀехьагӀа, вообще дий, цхьа форма шийтта яц, хоза дӀатӀахьаш. Ну, эпсар мо дий тӀа. ГӀулакхаца дика вар, любой тӀехвоагӀар доацар, хаттар дар, деррига яр, сердика дар, чӀоагӀа кхоам бола кӀаьнк вар. Мича аз хьакхийтача, хьо велавенний, хьо хаттар даь, къамаьл даь, хӀанз сога заводе болх вар со Назране. О, ГАИ машен ца, ГАИ балха эттача дӀавода, цӀа тӀехваьнна дӀаваха вац, хьатӀакхоаве, со хьачукхоаве. ТӀехьа кхоъ ва, вийла ва, ший дӀасхьа, вот, дӀавуг виза, дӀавуга, со Ӏоваьккхина мара дӀаваха вац, я, иштта эздел дола зӀамсаг вар Мухьмад. Дукха ха яьннай из дӀаваьнна. А всё равно, как будто бы это вчера всё было. Это, по-моему, никогда. Говорят, время лечит, оал. Неправда, время не лечит. Бакъда, всё равно это трудно. Очень сложно. Слишком большая потеря. Дала аьттув боаккхалба вай, къаман сийлахь кӀонгаш бецабеш, цар цӀераш дег чу лоаттае.